Ko planking te ingoa o tētahi mahi hou e kaha whāia ana e ngā rangatahi i ēnei rā. Ka takoto whārōrō te tangata ki runga aha rānei katahi ka whakaahuatia hei whakairotanga atu ki runga i te ipurangi. Engari kua kitea ake te tino mōreareatanga o te mahi nei i te matenga o tētahi tama i Ahitereiria. I runga ia i te taiapa i te kāngatungatu o tōna whare i te papa tuawhitu o tōna wāhi noho, Kātahi ka taka. Kei te āwangawanga tēnei kaiako ka mau ana ākonga ki te rorirori o tēnei mahi. Kua kite he mea mōrearea tērā, kua hinga ētahi te mahi i tērā momo mahi. Kei te kaha whai ngā taiohi o Te Pāpakanui-a-Māui i tēnei āhuatanga. Ā, ināianei kua tīmata te tātari ake i roto i te iwi Māori. E ai ki tēnei kaiako he momo anō tēnei e ahu mai ana i tēnei whakatipuranga. Koia te ao e noho nei tātou me te te ao o te taiohi i tēnei wā. He mea whakahīhī noa iho tērā. Kua kitea te tika o taua āwangawanga, he aituā ki Ahitereiria i te takanga mai i te papa tuawhitu o tana whare i te hiahia ki te takoto whāroaroa mai i te māhau. Kua huri ngā pirihimana o taua whenua ki te auporo i aua rangatahi. Ko te tūmanako e koi te hinengaro o te taura kia kaua e mahi tērā, ka kite te mōreareatanga i runga i tērā mahi. Engari e ai ki a Rangi, Ko te haepāpā nui ki te haumaru i ngā taiohi ka tau ki ngā pakahiwi o te whānau. Ki ahau nei ko te mea nui ko te te kōrero o ngā mātua ki ngā tamariki i te tuatahi, nē, kia kaua e mahi tēnei. Kāore anō tētahi kia auporotia ki Aotearoa mō te mahi takoto whāroaroa. Heta Gardner, Te Karere.